Hai, dega haise. Wow, na explain na. Kekenai. This is khautu. Khautu na? Explain. Khautu. Oh. We use this one for, yeah. Yeah. Let me see your bird. Wow. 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 Yeah. So you, wow. You have to censor his face. Haise zuan tingga dejiu zuan dalo. Zomi zolo ma? Zolo mani? October last week to January first, second week, hunting is legal in our area. Legally open in our area, right? Okay. Yes, now it's legal. Haibo thikna kamchiu bambo haise, haiga paren ga kabambo authorities maidung khangniu, Christmas season wang tingga, haise kham thiu leng public leng open thiu-e chiu-e. Haise kamshatbo sui-e, langchiubo sui-e. Haise only for local. Ida, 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 kizu ida, kizu ida. Teirup jada chiu. Ma tila ngam. Thank you, nai. Kide cha. Kungna sa sui jolo. Dai, ma. Ha? Bye bye. Bye bye. Changam kamtanbo ra. Hello. Wow. See. Very strong. See.